Bonjour, je suis Nicolas Sarkozy. Tu vas percuter le S en ballon, petit coquin. C'est toi, coquin. Non, c'est toi, ça s'est vu clairement à l'image. Mais tu fais une différence si c'est lui ou moi qui vient? 3, tu sors. Hein? Non, c'est toi qui vas vers lui. Allez, va te reposer. C'est vrai? Ouais. Oh merde. Ouais, il arrive, c'est lui. क्या वीडियो बनाई है हमने भाई, क्या टाइमिंग थी भाई तेरी।